course nocturne, que le marais est mort aux rayons de la lune. Tout le ciel est baigné dans une vapeur brune. L'eau naît de tous côtés des touffes du gazon. Des tertres inégaux dentellent l'horizon. Et, le long de l'étang où la macreuse glousse, un vent sinistre passe en déchirant la mousse, prolongeant sourdement son funèbre concert, plus sinistre qu'un glas dans le marais désert. L'enfant épouvanté, qui revient de l'école, enfonce en piétinant sur la terre trop molle. Le jeu l'a retenu. Maintenant il a peur, et la nuit qui grandit augmente sa terreur. Qui s'agite là-bas, il fouille l'herbe épaisse. C'est le vieux fossoyeur dont la bêche d'épaisse la tourbe en longs morceaux. Venu là pour voler, il regarde l'enfant qui s'enfuit sans parler. Plus loin, erre appalant la lugubre fileuse. Le malheur a passé sur ses figures creuses. Elle chante tout bas, en tournant son fuseau d'un doigt découragé, plus maigre qu'un roseau. Et l'enfant va toujours. Sous son pied, l'eau bouillonne. Il trébuche en courant. Il se trouble. Il frissonne. Le vent glacé gémit son fantastique accord. Ah, voici que survient le ménétrier mort. Le spectre aux longs cheveux qui, dans les nuits brumeuses, exprime son angoisse en plaintes douloureuses. Le marais s'est ouvert. Un effrayant soupir sort du gouffre béant et l'enfant croit mourir. Marguerite apparaît comme Goethe la peinte, l'âme remplie encore de folie et de crainte. Plus vite l'enfant court. Par un dernier effort, il veut se dérober à la peur, à la mort. Près de la baie obscure où la grenouille rampe, du chaume protecteur il voit briller la lampe. Voici le ver bouleau, l'abri longtemps rêvé. Il se lance, il arrive, enfin il est sauvé. Et jetant, éperdu, son regard en arrière. Oh, que la nuit était triste dans la bruyère.